Kun manu kheti jabole mon nai, aro easy money lobole mon ase, aro ghor te chap chap bohi kena apni earning sur kuribole mon ase koile, etu video last tak sai dibi, skip nakuri kena. Enika hoile apni nimite bishi lesson ekta bhal pabo de koa tu apni khan ke etu. Hello guys, welcome to my channel. Sob manu bhal ase koi kena hope kuri ase. Aji moi ekdam important laga message ekta dibole mon ase. Aji etu video tu hoile baba ama khan nimite bishi important nahobo, hoile bi kiman jon youngster ase, jawan chokri chokra khan nimite bishi important ekta hobo, aro aji thaka manu khan nimite bishi important ase de koa tu etu apni khan ke janai di ase. 2025 August 31 para update ekta aise, etu niche te tu hoile 2025 te etu hoile monetize kuribole tu followers 10,000 aro watch time hours tu 60,000 ponchile tai khan para monetize kuribole khuli dise. Etia tu hoile monetize kuribole tu ekdam sosta ase, aro ekta duita nohoile 100, 200, 1000, 2000 para bi tai khan para auto invite kure. Etu para apni khan ekun tension kuribole nai. Aro kunuba waiting list te ase koile, nohoile apni hard work kuri kena tok pai ase koile, moi ke etu video te comments kuribi, moi apni khan ke help kuribo, aro apni 100% monetize hoi jabo. YouTube hoile bi, Facebook hoile bi, monetize hua piche te earning kuribole pare. Kiman jon youngster ase, jawan chokri chokra khan nimite bishi important ase, aro kun alsi ase tai khan nimite very important ase, aro etu video tu share kuri dibi. Aji discussion kuribole tu hoile YouTube laga tu nahobo, hoile bi Facebook laga alak ama khan logote discussion kuribo. Panchta choita point dhuri kena aise. Etu main topic tu ki ase koile, easy money. Kinika kuri kena apni tok napai kena earning pabo. Apni kinika kuri kena hard work, bishi hard work tok napaile bi earning pabo, aro earning kuribo, aro poisa pabo. Etu laga tarika kobo de. First point tu enika ase. First te Facebook. Facebook tu apni monetize hobo lage. Etia tu hoile invitation. Monetize tu invitation ase. Aji moi choita satta point dhuri kena ahi ase. Etu para Facebook te kinika kuri kena apni earning shuru hobo. Bishi moja ase de. First te enika kuribi, apni laga Facebook tu first te apni laga username, password etu napahoribo lage. YouTube hoile bi, Facebook hoile bi, username, password tu napahoribo lage. Main important tu ase. Aro second te apni view thakile bi nathakile bi regularly nijor laga photo, video, reels upload kuribo lage. Kile mane Facebook te tu YouTube nishina nohoi de. Facebook tu tarika, Facebook tu ekdam alak ase. Apni video te bi poisa pabo, apni video te bi earning kuribole pare, aro reels te bi earning kuribo pare, history te bi earning kuribo pare, photo te bi earning kuribo pare, text te bi earning kuribo pare, subscription laga bi earning kuribo pare. Facebook te tu earning tu bishi bhal ase. Etu para etia tu hoile USA laga aro India laga currency ekdam bhal ase. India laga rupee 94 rupees tu hoile USA laga 1 dollar hoise. Aro 94 rupees aro 16 paise enika day by day namibole chance hodai bi uthi thake ase. Etu para bishi bhal hoise. Etu para apni mon di kena kam kurise koile YouTube para bi apni earning kuribo pare, Facebook para bi apni laga page aro apni laga family palibo pare. Etu para main topic moi aji kobole mon thaka toh Facebook. Moi aji kobole mon thaka toh main toh Facebook laga koi ase. Facebook te toh tinta charta para bi earning kuribo pare. Aro apni ekun top napabo, apni hard work bishi top napabo, photo te bi earning bhal ase, text te bi earning bhal ase, video, story, sab te apni earning kuribo pare. Aro apni luck thaki kena ekta video nohoile photo viral kurise koile tate para apni bishi earning pabo. Etu para Facebook te active kuribi de koa tu etu apni khan ke puila etu janai di ase. Aro main bhal thaka tu hoile video banabole hoile bi, reels banabole hoile bi ekun bi tension nai. Kintu 10 second tai khan para option di kena ase. Long video halile bi 10 second, aro short video halile bi 10 second, etu tai khan para cut kuri kena etu hisab apni ke eligibility earning kuri. First te kinika kuribo koile, first te sabi, tai khan para first te toh star laga setup khuli dibo, star laga setup. Aro second te hoile tai khan para payout setting dibo, payout. Etu kinika dibo koile apni laga account aro apni laga PAN card aro apni laga country state laga name setup kuribole etu khan apni ke dibo tai khan para. Payout setting tai khan para dibo. Etu ketia dibo, etu time te bhal para setup kuribo lage. First point te etu ase de. Aro second toh ki ahibo koile subscription laga setup khuli dibo. Sabi, etu subscription laga setup ketia khuli dibo, subscriber bi bishi subscribe kuri dise koile tate earning pabole chance ase aro earning pai. Aro third te last te hoile content monetization. Sabi, content monetization toh sabi, moi toh hoile already ahi kena ase aro moi Facebook para bi earning kure. Aro kinika kuri kena etu apni earning kuribole pare aro sosta para pabo koile main toh enika kuribi, apni regularly everyday photo tinta charta apni photo halibo lage aro video ekta duita halibo lage. Hoile bi main sosta toh apni laga page nohoile profile te video five hoile bi upload kuri kena thakise koile photo hi upload kuribo pare aro etu piche te apni earning kuribo pare. Aro India laga currency toh hoile bishi nami ase aro YouTube laga $1 apni ke dia toh India laga rupee toh hoile 94, etia toh uthi jai, nami bole chance nai. Etu para top napai kena bishi kamabole easy chance ase, especially jawan chokri chokra khan nimite. Etu bishi manu kheti te jabole alsi ase aro kam kuribole mon nai. Apni khan kheti jabole mon nai koile, kam kuribole mon nai koile, aji para start kuribi, Facebook te active kuribi aro apni earning shuru hobo. Enika hoile apni recharge kuribo pare, apni ki desire ase sab lobo pare, apni laga bhabana sab successful kuribole paribo. Etu para guys, mehnat kuribi, alsi nakuribi, aji para start kuribi, earning kuribole start kuribi. Apni tola tola, thousand thousand apni kamabole start kuribi de koa tu etu apni khan ke janai di ase. Aro aji tak bi moi laga YouTube channel te video sai kena subscribe nakuri kena thakile, subscribe napahori kena subscribe kuribi. Aro etu video tu share kuri dibi. Aro like aro comments kuribi de koa tu etu apni khan ke janai di ase. Kiman jon video last tak sai dise, bishi khushi pai ase. Thank you so much. Next video te log kuribo.